Taim God i rausim Adam and Eve long Garden of Eden, tupela i go, na tupela i go i stap wantaim. Na meri Adam, Adam na Eve, tupela i go i stap wantaim, na meri Eve em i karim namba wan pikinini man. Nem bilong dispela pikinini man em Kein. Bihain liklik, Adam na Eve em karim narapela pikinini gen. Nem bilong dispela pikinini man em Abel. Abel em man bilong lukautim sipsip. Na Kein em man bilong wokim gaden. Tupela i stap. Wanpela taim, God i laikim tupela i kisim ol samting bilong givim ofa long em. Na Abel em i kisim gutpela sipsip bilong en, wantaim gutpela mit i gat gutpela fat, i kisim i go bilong givim ofa long God. Na Kein em i go kisim planti samting bilong gaden bilong en, ol gutpela kaikai bilong gaden bilong en, kam na em i kam givim long ofa long alta bilong God. God em i akseptim na em i kisim ofa bilong Abel. Em laikim ofa bilong Abel. Na bilong Kein, God em i no kisim. Na Kein i gat sampela pes nogut. Na God i tok, "Kein, watpo na pes bilong yu i kamap narapela kain? Sapos yu mekim gut, em bai mi mekim gut long yu. Sapos yu mekim nogut, sin bilong yu yet yu bai painimaut olgeta samting." Kein em i tokim Abel, brata bilong en, "Mitupela i go, mitupela i go long wokabaut liklik." Taim tupela Kein na Abel tupela i go wokabaut, Kein kirap, em kilim brata bilong en. Em kilim brata bilong en i dai pinis. Na God em i lukim dispela. Taim Kein i kam bek, God i tok, "Kein, brata bilong yu, Abel, em i stap we?" Kein i tok, "Mi no lukautim brata bilong mi. Mi no save long em." God i tok, "Kein, yu rong pinis. Yu kilim brata bilong yu pinis. Blut bilong em, graun em i kisim, na em i givim i kam long mi. Na em i krai long mi nau." God i tok, "Kein, bikos yu wokim dispela pasin nogut tru, bai mi bagarapim graun. Graun bai i no inap kamap gut long yu. Yu bai hatwok tru. Yu bai kamapim long graun. Yu bai gat moa wara, moa swet, na bai kaikai bai kamap." Na God i rausim Kein aut. Em tok, "Kein, yu no inap stap moa long dispela graun. Bai yu go pinis." Kein i tok, komplen i go long God, na em i tok, "God, dispela panismen em bikpela tumas long mi, bikos yu rausim mi long sait bilong yu, yu rausim mi long graun bilong mi tu wantaim. Na taim mi go aut, ol manmeri lukim mi, ol bai kilim mi." God i tok, "Nogat. Mi no inap larim dispela i kamap. Bai mi lukautim yu. Ol man i laik bagarapim yu, bai mi panisim ol sevenpela taim moa." Na mi, God i putim wanpela mak antap long em, olsem ol i no ken kilim em. Na Kein, em i go longwe na i go stap long wanpela ples ol kolim Nod. Em i go stap long ples Nod. Em nau em i gat meri. Oke, em stap wantaim meri bilong en, na em karim wanpela pikinini man. Oke, dispela pikinini man, nem bilong en Inok. Oke, Kein, em i bildim wanpela bikpela ples, bikpela siti. Dispela ples, em nemim afta long pikinini bilong en Inok, na siti i kamap Inok. Stori pinis.